Dai ni na, chyoi pra ban sha ai laban nhtoi hta, online hku nna Karai Kasang a mungga hpe htawn tsun lu ai majaw, shawng nnan Karai Kasang a chyeju hpe shakawn nngai law. Dai ni anhte wenyi n-gun atsam chyawm la lu na matu, hkyen lajang da ai mungga chyum daw lahkawng hpe shawng hti mayu ai. Yawhan a kabu gara shiga laika daw kaba 15 daw kaji 3. Nanhte chyawm gaw, ngai nanhte hpe tsun dan ai mungga majaw, ya e pyi asan apra rai manit dai. Ngai hta noi nga mu, ngai mung nanhte hta noi nga na nngai. Matut nna, Yaku a shagun dat ai laika daw kaba 5 daw kaji 8 hpe hti mayu ai. Nanhte mung shakut sharang nga mu. Dai Madu a bai du na gaw ni wa magang ra ai majaw, nanhte a myit hpe shangang shakang da mu. Ndai chyum mungga ni hta mahta na, dai ni anhte n-gun atsam la lu na matu, mungga ga baw hpe, kamsham ai ni a shakut sharang ai asak hkrung lam, na jaw da ai hku re ai. Kamsham ai ni a shakut sharang ai asak hkrung lam. Dai ni anhte byin hkrum hkra nga ai mabyin hta, dai ni anhte kamsham ai Hkristan ni asak hkrung ai lam hpe anhte ndai mungga hta na anhte n-gun atsam chyawm la ga. Kamsham ai nga shaloi, dai ni anhte Madu Yesu Hkristu hpe anhte a hkye la Madu ngu hkap la ai, anhte Hkristan hpung masha ni yawng rai nga ai. Rai timung, dai ni anhte a masa lam hta yu shaloi, dai ni anhte Hkristan mying gun ga ai, rai timung, Hkristan a asak hkrung lam hku anhte n lu hkrung ai ni law law rai nga ai. Dai majaw, kamsham ai nga shaloi, jet ai Hkristan asak hkrung lam hte hkawm sa let, Karai Kasang hta manoi manat ai ni hpe tsun mayu ai lam re ai. Chyum laika hpe yu shaloi, ga shaka dingsa prat, ga shaka ningnan, mahkra hpe yu shaloi, kamsham ai Karai Kasang a masha ni a lam hpe anhte mu lu ga ai. Ngai gaw masha amyu myu, myit masa n bung ai masha hpan amyu myu a lam hpe anhte hkaja lu ga ai. Ya hta dai ni, Karai Kasang a masha ni, Karai Kasang a hpang hkan ai Karai Kasang a masha ni gaw, yak ai ten rai timung, pyaw ai ten rai timung, Karai Kasang a myit ra ai hku hkan nang ai lam hpe anhte mu lu ai lam re ai. Masha a makau grup yin a mungkan a mabyin hta n mahta ai sha, Karai Kasang matsun ai hku, Karai Kasang matsun ai hta mahta na, makau grup yin mungkan byin taw ai lam shagu hta Karai Kasang a matsun ai hku hkan nang ai lam hpe tsun mayu lam re ai. Ya majaw, dai ni anhte asak hkrung lam hta Karai Kasang matsun ai lam ni gaw, Yawhan laika hta myit sha hti lai ma wa sai hta tsun ai hte maren, Yesu gaw tsun ai, "Ngai hta noi nga mu da, ngai mung nanhte hta noi nga na re ai." Madu Yesu hta anoi nga na matu, ting yang Madu Yesu hte rau hkawm na matu, Madu Yesu gaw tsun ai lam re ai. Madu Yesu hta noi nga ai shaloi, Madu Yesu gaw anhte hte galoi mung rau rai nga na lam hpe tsun ai lam rai nga ai. Dai majaw, Madu Yesu hta noi nga na nga shaloi, anhte galoi ten du hkra noi nga na, gade ram na hkra noi nga na, lani mi, lahkawng ni, shata mi, laning mi, gade ning noi ra nga ta? Dai shaloi gaw, Madu Yesu a tsun ai, jahtum du hkra noi nga na lam hpe, dai ni anhte hpe tsun ai lam rai nga ai. Dai majaw, aten galu masing hta anhte noi nga na, aten galu hta. Ndai aten galu hta noi nga ai shaloi, Madu Yesu hte hkawm sa na matu gaw, asi si na matu hpe, Madu Yesu anhte hpe sharawng awng ai ngu hpe anhte chye na lu ai lam re ai. Dai majaw, asi si ai ngu shaloi, ndai asi si ai lam hte seng na, Yaku a shagun dat ai laika daw kaba 5 hta anhte yu shaloi, Yaku gaw ndai gaw sun galaw ai wa a ga shadawn hku nna, anhte hpe shadum sharin ai lam hpe mu lu ai hku re ai. Dai ni anhte asi si na matu, dai ni sun galaw ai wa gaw shi sun hpe galaw lu na matu, namsi namsaw hpe hkai nna asi di sha lu na matu rai nga ai. Dai majaw, ndai asi di sha lu na matu, dai ni nli tum jahkrat hpawt ni kalang ta asi di sha lu ai lam n rai nga ai. Aten galu, shaning shata law law, shaning hku nna law law re shaloi sha, ndai asi gaw lu la ai lam re ai hpe anhte mu lu ai lam re ai. Dai rai majaw, Yaku gaw ndai hpa sun galaw ai wa hpe tsun ai shaloi, ndai sun galaw ai wa gaw zawn, marang hpe a la ra ai, marang lu ai shaloi she marang ga madit ai, dai ga hpe atsawm rai nna chye ai, hkauna htu ai rai nna na htai htai ai, atsawm rai nna htai nna she dai gaw nli tum hpe jahkrat ai, nli tum hpe jahkrat nna ndai hpe ga pawm ya ai, hka jaw ya ai, ndai hpe tu wa ai shaloi, ndai hpun tu wa ai hpun ni, latung n sha na matu sadi ai, ndai hpe grau nna gawn ya lajang ai hku nna, ndai kaba wa aten law law re shaloi, hpang jahtum shu la ai ten, namsi, nsi nai si, si la ai, shu la ai ten du hkra, a la ra ai zawn, dai ni anhte Hkristan asak hkrung lam, jet ai Hkristan langai hku asak hkrung ai shaloi, ndai aten galu masing hta, shani shagu galaw na, bat hku na galaw na, shata hku na galaw na, shaning hku na galaw ra ai magam bungli ni hpe galaw shachyen shaja let, jahtum Madu Yesu bai du ai ten du hkra, anhte asak hkrung let, kangka ai hte, jet ai Hkristan asak hkrung lam hte, Karai Kasang Madu Yesu hta noi nga let hkawm sa na lam matu, kasa Yaku gaw anhte hpe ga shadawn hte ning na sharin ai lam hpe mu lu ai lam re ai. Ndai gaw anhte asi si ai asak hkrung lam hta hkawm sa lu na matu rai nga ai. Rai timung, dai ni anhte mungkan masha ni law law, Yesu Hkristu hpe hkap la kamsham nna Hkristan tai ai, n-gun ai ni law law rai nga ai. Rai timung, Hkristan asak hkrung lam hkru nna asak hkrung ai lam masha n law ai lam hpe anhte mu lu ai. Yak hkak jam jau hkrum wa ai shaloi, ndai Madu Yesu a hkang da ai, Madu Yesu a noi ai lam hta hten run mat ai lam law law hpe anhte mu lu ga ai. Dai ni anhte KBC a makam hkringhtawng hku yu shaloi, dai ni anhte KBC Karai masa hku nna gaw, hkap la da ai lam hta, dai ni anhte gaw hkye hkrang la ai lam sum chye ai ngu hpe, dai ni anhte hkap la ai lam re ai. Dai rai majaw, shani shagu anhte hkawm sa ai lam, anhte myit mang ai lam gaw, hpat wat hta anhte htak mat chye nga ai, hkrat sum mat chye nga ai, pandung n du mat chye ai lam hpe anhte chye na lu ai lam re ai. Dai rai majaw, ndai lam ni n du na matu, dai ni anhte Madu Yesu hta noi nga na, jahtum du hkra noi nga na, shakut sharang de noi nga na matu, dai ni mungga gaw anhte hpe shadum sharin ai lam rai nga ma li ai. 1 Korinhtu daw kaba 9 kaw yu shaloi, kasa Pawlu gaw, dai ni kamsham nga ai hpung masha ni, dai ni kamsham nga ai ni yawng hta na, langai hte langai shadang n du ai, mat mat na, hpat wat e, htak mat na hpe tsang nga ai lam hpe, sadi jaw da ai lam hpe anhte mu lu ai hku re ai. 1 Korinhtu daw kaba 9 daw kaji 27 hta ning nga ai. Masha kaga hpe tara hkaw ngut ai hpang, ngai hkum nan sum kau ai n hkrum u ga, nye a hkum hpe ngai htwi kau nna, dai hpe shagrit da we ai. Kasa Pawlu gaw shi hkum nan shi tsun ai ye. Masha kaga ni hpe tara hkaw ai lam shi galaw ai, hkaw tsun sakse hkam ai. Dai shaloi da ngai hkum nan sum kau ai n hkrum u ga, da. Dai ni anhte Hkristan asak hkrung lam hta anhte hkawm sa nga ai, Madu Yesu a hkang da ai, Karai mungga hte maren anhte shani shagu myit mang ai, hkawm sa asak hkrung ai lam rai nga ga ai. Rai timung, dai ni ndai lapran hta yak hkak jam jau hkrum wa ai shaloi, agung alau hkrum wa ai shaloi, dai ni anhte htak mat chye nga ai, sum mat chye nga ai. Dai hte n du wa na matu, galoi mung tinang asak hkrung lam hte mungga hte bai dinglik yu na matu, kasa Pawlu gaw shadum ai lam re ai. Dai rai majaw shi hkum shi shadum ai i e. Nye a hkum hpe da ngai htwi kau nna da, htwi kau nna tinang a hkum hpe kalang bai shadum ai lam, ndai gaw mungga de shadum la ai lam re ai. Dai ni anhte shani shagu na asak hkrung lam hta, Karai Kasang mungga hte bai shadum la nna, matut na anhte shawng lam de, Madu Yesu hpe n tat ai sha, Madu Yesu hta manoi nna hkawm sa na lam hpe, dai ni anhte hpe shadum sharin ai lam rai nga ai. Dai gaw anhte jahtum du hkra, Madu hte hkawm sa lu ai ni byin tai na matu, dai ni kasa Pawlu anhte hpe shadum ai lam rai nga ma li ai. Dai gaw shaloi ga shadawn hku nna, hkawhkam Shawlu, Israela a nambat langai hkawhkam tai wa ai Shawlu hpe yu shaloi, Chyum laika hta ndai Shawlu zawn re ai dai ahkying aten hta, ahpraw nsam tsawm ai, kam ging ai, ningbaw ningla jasat re ai, hkawhkam tai ging ai, shi zawn re ai ahpraw nsam kadai n nga ai lam hpe Chyum laika kaw tsun ai. Dai rai majaw, Karai Kasang shi hpe lata la nna, Israela amyu sha ni hpe woi awn ai hkawhkam hku nna shi hpe shatsam ai re ai. Shawng daw hta ndai Shawlu shi grai kamsham ai hte, Karai Kasang a mungga, Karai Kasang matsun ai hte maren shi hkan nang ai, hkan sa ai lam re ai. Rai timung, jahtum du hkra shi mangan n nga ai, htak mat ai. lam hpat wat e shi htak mat ai lam hpe anhte mu lu ai lam re ai, jahtum n du ai re ai, Karai Kasang matsun hku n hkan mat ai, Satan dang mat ai lam hpe anhte mu lu ai lam re ai. Dai majaw, jahtum du hkra hkan sa na lam Madu Yesu gaw ra sharawng ai lam rai nga ai. Mahte laika daw kaba 24 daw kaji 13 hta Madu Yesu gaw tsun ai, Jahtum du hkra shakut sharang ai wa gaw, hkye hkrang la ai hkrum na ra ai. Jahtum du hkra shakut sharang ai hte Madu Yesu hta noi nga let hkawm sa na matu, Yesu anhte hpe shadum ai lam re ai, anhte hpe sharin ya nga ai lam re ai. Ndai gaw, jet ai Hkristan a langai mi a asak hkrung lam re ngu na, dai ni anhte hpe sharin ya ai lam re ai. Dai jet ai Hkristan langai mi hku na hkawm sa lu na matu, Madu Yesu Hkristu gaw, Luka laika daw kaba 5, Luka laika daw kaba 8, daw kaji 5 kaw na 15 kaw yu shaloi, nli gat ai wa a ga shadawn hte Yesu gaw anhte hpe sharin ya ai lam hpe mu lu ai hku re ai. Nli gat ai wa gaw da, pru sa nna nli hpe gat ai shaloi, nli tum nkau mi lam makau e hkrat ai da. Dai rai majaw, lam kaw hkrat ai nli gaw masha ni kabye nna, u ni sha nna, mat mat ai, n lu tu wa ai lam hpe mu lu ai. Matut nna nli nkau mi gaw da, nlung ntsa e gat, nlung ntsa e hkrat ai da. Dai rai majaw, nlung marang htu ai shaloi, dai nli tum gaw tu wa timung, jan ja ai shaloi, shi ru n jung lu majaw, nyip mat ai hpe mu lu ai. Matut nna nli tum nkau mi gaw da, ju hpun ka-ang e hkrat ai. Ndai ju hpun ka-ang e hkrat ai nli tum gaw tu kaba wa timung, ndai ju hpun kup ai majaw, shi asi n lu si ai lam hpe anhte mu lu ai hku re ai. Matut nna, kaja ai, ga kaja hta hkrat ai nli tum gaw, ga kaja hta hkrat ai majaw, asi law law si ai, htam latsa si si na mayat ai lam, ngu hpe Yesu ga shadawn jaw ai lam re ai. Ndai hpe yu shaloi, nambat langai hta lam makau e hkrat ai nli tum gaw, dai ni mungga hpe na la nna, na la ai, rai timung, kraw hta n rawng ai, nat wa sa gunglau ai shaloi, ndai kraw na mungga n ngang ai, mungga n rawng ai shaloi, ndai gunglau ai gaw hkrat sum mat ai lam hpe mu lu ai. Lahkawng ngu na, nlung ntsa de hkrat ai nli tum gaw, mu masha gaw, na la nna, mungga hpe shi na la ai, rai timung, ru n jung ai. Ru n jung ai re majaw, agung alau hkrum wa ai shaloi, shi hkrat sum mat ai lam re ai. Masum ngu na gaw, ju hpun ka-ang e hkrat ai. Ndai gaw, mungga hpe na la nna shi asak hkrung wa, galu kaba wa sai. Rai timung, yak hkrak ai lam hkrum wa ai shaloi, mungkan a pyaw ai lam law law hkrum wa ai shaloi, shi asi n lu si ai. Yak hkrak ai, pyaw let mat ai. Ndai yak hkrak ai hta shi hkrat sum mat ai. Dai majaw, asi n lu si ai hpe ndai gaw mu lu ai hku re ai. Jahtum na kaja ai, ga hta hkrat ai, gaw asi law law si ai lam gaw, ndai gaw, Karai Kasang a mungga hpe madat mara let, shakut na asak hkrung ai, asak hkrung lam re ai. Ndai gaw, jet ai Hkristan asak hkrung lam re ngu na Madu Yesu gaw anhte hpe sharin ya ai lam re ai. Dai rai majaw, mungga hta shani shagu hkan nang hkan sa let, madat mara na hkan nang hkan sa ai, shakut ai, hkawm sa ai, ndai gaw, dai ni jet ai Hkristan langai mi a asak hkrung lam re ai ngu hpe, Madu Yesu anhte gaw ga shadawn hku na anhte hpe sharin ya ai lam re ai. Dai rai majaw, dai ni anhte a byin hkrum hkrang ai mungkan a masa lam hta, dai ni yak ai ten rai timung, pyaw ai ten rai timung, ndai mungga hta mahta na, Madu Yesu Hkristu hte rau hkawm sa na gaw ahkyak nga ai. Dai ni anhte a byin hkrum hkra nga ai, dai ni mungkan a ana zingri kata hta anhte asak hkrung nga ai shaloi, dai ni anhte mahtai tam na lam law law rai nga, dai ni mungkan lam hku nna mahtai tam na nga shaloi, anhte mahtai n nga nga ai. Dai ni Karai Kasang a makam masham lam hku, dai ni anhte Madu Yesu Hkristu hku na sha, dai ni anhte mahtai tam lu nga ga ai. Dai ni mahkra hpe dang di lu ai Madu, dai ni anhte lu nga ai hte, ndai Madu sha anhte hpe mahtai lu jaw nga ai re ai. Dai gaw, dai ni anhte makam kri dung ai, kamsham ai hte, Madu hta manoi manat na asak hkrung ai lam sha, dai ni anhte lawt lu ai lam, dai anhte du wa lu na lam rai nga ai. Yoba laika daw kaba 2 daw kaji 10 hta Yoba gaw ning nga ai. Karai Kasang a lata na kaja ai hpe hkam la nhtawm, n kaja ai hpe hkam la na n mai a ni? Karai Kasang kaw na kaja ai hpe chyu hkam la na, n kaja ai hpe hkam la na n mai nga ni nga na shi ga san san ai, htai ai. Yoba a lam hpe anhte yawng chye ai. Yoba gaw Karai Kasang a man hta grai kamsham ai wa re ai. Dai rai majaw, shi Karai Kasang kaw na chyeju law law hkam la lu ai, lu sut lu su nga mu nga mai. Sutgan lu su ai, shadi shadang law law hkam la ai. Rai timung, Karai Kasang chyam dinglik ai hkrum ai shaloi, shi a sutgan ni ma mat ai, kashu kasha ni shi myi npu hta yawng htum mat ai. Dai shaloi hpang jahtum shi hkum shi nan hkum ting kwi jap ana byin nna, shi tsin-yam hkrum nga ai shaloi, shi a madu jan gaw shi hpe tsun ai. Na a Karai Kasang hpe da nang nyet kau nna si mat wa u. Rai timung, Yoba gaw ndai ga tsun ai. Karai Kasang kaw na mai kaja ai hpe sha hkam la na, n kaja ai lam n hkam la na, n mai nga ni? Chyum laika gaw tsun ai, Yoba gaw Karai Kasang hpe galoi mung n shut ai da, n-gup ga hte pyi n shut ai, ngu hpe tsun yu ai n re. Dai ni, Yoba a asak hkrung hkawm sa lam hpe yu shaloi, Karai Kasang a man hta shi dingman ai hku na asak hkrung ai lam hpe mu lu ai lam re. Ndai lam mahkra hpe yu shaloi, Karai Kasang a hpung shingkang a matu asak hkrung ai ngu hpe anhte mu lu ai. Mungkan a byin ai masa, mungkan a byin hkrum hkra ai masa, shinggyim masha a byin hkrum hkra ai masa hta shi n mahta ai. Karai Kasang shi hpe hpa baw matsun nga ta? Karai Kasang hpa baw galaw nga ta? Byin hkrum hkra ai lam mahkra hta Karai Kasang a maga hku sha shi mahtai tam ai. Karai Kasang gaw ndai byin hkrum hkra nga ai hta hpung shingkang dan hkung na matu re ngu hpe shi hkam la ai. Dai majaw shi Karai Kasang hpang de kamsham ai hte sak hkrung ai shaloi, dai ni Karai Kasang a hpung shingkang shadan jahkung ai bungli hpe shi galaw lu ai lam re ai. Dai rai majaw, dai ni anhte mungkan hta byin hkrum hkra nga ai, ndai COVID-19, coronavirus ana zinli a majaw, dai ni si hkrung si htan ai, yak hkak kying tup ai, kawsi hpang ra ai, yak hkak ai lam law law kyin dut ai lam, dai ni anhte hkrum hkra nga ai lam re ai. Ndai lam ni mahkra hpe yu shaloi, dai ni Karai Kasang mungga lam hku yu shaloi, ndai lam gaw, dai ni Karai Kasang a masing langai mi nga na re ai. Yoba hku na yu shaloi, ndai gaw Karai Kasang a hpung shingkang dan hkung na matu re ai. Dai ni anhte jet ai Hkristan langai hku na asak hkrung na nga shaloi, Karai Kasang a hpung shingkang dan hkung ai magam bungli hta, dai ni anhte a asak hkrung lam, shani shagu na asak hkrung lam hta, Karai Kasang hpe yu let, Madu Yesu Hkristu hta manoi let asak hkrung hkawm sa na gaw, ahkyak madung rai nga ai. Ndai gaw jet ai Hkristan asak hkrung lam hta hkawm sa na matu rai nga ma li ai. Roma laika daw kaba 5 daw kaji 3 hte 4 hta kasa Pawlu gaw ndai hte hte na n-gun jaw ai. Dai ni anhte kamsham ai Hkristan ni gaw da, tsin-yam tsindam kata hta e mung da, kabu gumrawng lu ai. Kamsham ai ni gaw tsin-yam tsindam yak hkak ai kata hta mung kabu gumrawng lu ai lam hpe tsun ai ye. Hpa majaw kabu gumrawng lu ai lam ta nga yang, kamsham ai ni myit mada shara nga ai da. Hpa majaw anhte myit mada shara nga lu nga ta nga nang, shakut sharang ai majaw re ai. Anhte shakut sharang ai majaw, anhte myit mada shara nga ai. Anhte a myit mada shara hpe kadai jaw ya ta? Dai ni anhte hpe hkye hkrang la ai Madu Yesu hku na anhte hpe hkam la lu ai lam rai nga ai. Dai rai majaw, ndai kata hta anhte myit mada shara nga ai, htani htana ngu ai anhte hkam la lu ai na rai majaw, anhte asak hkrung lam hta, ndai tsin-yam kata hta anhte kabu gumrawng lu ai, Madu Yesu Hkristu hte rau shakut sharang lu ai, anhte atsam lu ai, makam masham hte anhte asak hkrung na lam gaw ahkyak ai lam rai nga ai. Dai ni na bat gaw anhte poi daw laban mung rai nga ma li ai. Madu Yesu hpe anhte dum nna, anhte asak hkrung lam hta Madu Yesu matsun ai hku asak hkrung na lam rai nga ma li ai. Dai ni anhte Madu Yesu Hkristu gaw, dai ni anhte si ging ai yubak masha ni hpe shi hkum nan jaw kau nna, nni nkri hkrum let anhte hpe yubak hta na hkye hkrang la ai magam bungli hpe shi galaw lai wa sai re ai. Dai hkye la Madu a majaw, dai ni anhte tsin-yam kata hta gumrawng lu ai lam re, myit mada shara anhte lu la ai zawn, dai ni dai Madu hta, ndai kata hta, yak hkak ai, kyin dut ai kata hta rai timung, Madu Yesu Hkristu hta manoi nna, ndai kata hta anhte lawt kawt lu na, anhte shakut sharang let asak hkrung na gaw, dai ni mungga gaw anhte hpe sharin chyen ya nga ai. Madu Yesu gaw dai hpe sharawng nga ai lam re ai. Ndai gaw asi si ai lam re ai. Karai Kasang a hpung shingkang shadan jahkung ai lam mung rai nga ai re ai. Dai rai majaw, anhte asak hkrung lam gade ten hkawm sa na ta? Shaning nhtoi, shata hku, shaning hku law law, aten galu masing re ai. Ndai kata hta anhte hkawm sa wa shaloi, Madu Yesu hpe n tat ai sha hkawm sa na gaw ahkyak madung rai nga ma li ai. Shingran laika daw kaba 2 daw kaji 10 hta Madu Yesu gaw tsun ai. Si hkra maju jung nga u, shaloi ngai nang hpe asak janmau jaw na de ai. Dai ni anhte asak hkrung lam hta, gade ram du hkra anhte naw shakut sharang ra nga ta? Si hkra anhte maju jung na, shakut sharang na, Madu Yesu hte rau hkawm sa shaloi gaw, htani htana ngu ai de anhte sa wa lu na re ai. Karai Kasang a hpung shingkang hpe anhte yak hkak ai kata hta shadan jahkung lu ai ni, dai ni anhte byin tai sa wa ga. Shaloi Karai Kasang gaw anhte hte rau rai nna, anhte kata hpe Karai Kasang jai lang ai hte, ndai kata hta hpung shingkang hpe anhte kaw na hkam la lu na re ai. Dai rai majaw, dai ni anhte COVID-19, ndai coronavirus ana byin taw ai ahkying aten hta mung, anhte a makam masham hpe galoi mung bai dinglik yu nna, Madu Yesu Hkristu hpe manoi let, shani shagu asak hkrung lam hta, dai mungga hte anhte asak hkrung let, shani shagu n-gun atsam la let, ndai kata hta Karai Kasang hpung shingkang hpe shadan jahkung lu ai ni, anhte byin tai sa wa ga, ngu na, Karai Kasang a mungga hpe daram mi hte htawn tsun n-gun jaw ai law. Hkam la nga ai hpung masha chying ban yawng a ntsa, Karai Kasang kaw na chyeju hpung shingkang, tutnawng dinggring anga nga u ga law. Anhte akyu jawm hpyi la ga. Zawn rawng zaw a up ai, hpan na Madu, asak Madu Wa Karai Kasang e, Madu a bausin lam woi ai chyeju lani hte lani anhte hkam la lu ga ai majaw, chyeju hpe dum shakawn ga ai law. 2026 ning a shata mat mang nga, praw na laban de du hkra, Madu anhte hpe lam madun ai, lam woi ai, makawp maga lanu lahku ai chyeju hta, ning rai nna, ngwi ngwi pyaw pyaw anhte tawt lai let, dai ni mung, chyoi pra ban sa laban nhtoi hta nawku Htingnu kaw wu wu di di, n nawku lu timung, ndai ganghkau shiga hku nna, Madu hpang de sit shang, nawku daw jau na, akyu ara jawm hpyi nem na hkaw hkang lu la majaw, chyeju dum ga ai law. Wa Karai Kasang e, anhte a n hkum n tsup ai ra rawng gawng kya ai ship hpyit taw let yubak mara ni hpe shawng rawt dat, yang seng kau ya myit ga, hpyi nem lajin ai. Dai ni mungkan ting hkrit gara nga ai, kap ra ai ana a majaw, kadem kade dum nta kaw anhte shanu machyu nga let rai timung, Madu a matsan dum makawp maga lanu lahku ai chyeju anhte hkam la lu ga ai. Chyeju dum ai law, grau nna hkam jan lu na atsam chyeju anhte hpe jaw myit. Gade mung n lu pru n lu hkawm rai timung, dum nta kaw nga let nta masha ni ngwi ngwi pyaw pyaw kabu gara, jawm kanawn mazum hpawng de lu ai hpe mung chyeju dum nga ga ai. Dinghku masha ni shada grau nna tsawra let, shada da, mahku mara, makyit mahkai kanawn mazum nga lu na hkaw ahkang chyeju Karai Kasang wa shaman ya rit. Hpaga yawm ga magam bungli ni anhte n galaw lu ga ai rai timung, shani shagu lu let sha let angwi apyaw tawt lai lu na hkaw ahkang chyeju jaw ya hpe mung chyeju dum nga ga ai re. Matut na Madu anhte hpe bausin lam woi ya rit, makawp maga lanu lahku chyeju jaw myit. Ndai hkrit hpa nna zinli lawan hkoi mat nna, anhte yawng ngwi ngwi pyaw pyaw kabu gara n dut n dang bai hkawm sa shamu shamawt lu na ahkaw ahkang chyeju Karai Kasang wa shaman ya myit law. Ya dai ni, ndai ana zinli mungkan ting kaw e kap ra nga ai hta, mungdan ni nkau mi kaw e ndai ana hpe dang wa nga lu sai. Ya tsi mawan ni galaw nga ai, hpunau ni mung tsi ni mu magang sai. Lawan ladan ndai hpe e dam lada ai hku jai lang lu na, ahkaw ahkang chyeju hkam la lu u ga, Madu shaman ya rit. Wa Karai Kasang e ndai hkrit hpa ana zinli, anhte kaw n du n pru, n hkrum n hkra u ga, dai ni anhte buga anhte ginra hta, Madu a makawp maga lanu lahku ai chyeju a gawp e, laja lana n myit n hkrum n hkra hpe mung chyeju dum nga ga ai. Grau nna, Madu tsawra ai kashu kasha ni hta ndai ana n du n pru u ga, Madu bausin makawp maga ya myit, lanu lahku chyeju jaw myit. Hpyen yen hpyen hprawng hku na anhte ru yak jam jau hkrum nga ai hta, ndai ana a zingri ai anhte kaw n du n pru u ga, lam shagu hta Madu anhte hpe makawp maga lanu lahku myit. Madu anhte hpe bausin lam woi shaman ya myit wa gaw akyu ara hpyi nem ga ai. Wa Karai Kasang e asak aprat kaba sai ni, dun yup rau kaw shanu machyu let machyi makaw hkrum nga ai kanu kawa ni hpe myit dum ai. Shanhte hta mung ndai ana n du n pru u ga, yawng gaw sadi sahka hte nga pra, sak hkrung hkawm sa lu na chyeju Karai Kasang wa shaman ya rit. Ya hte ni anhte Jinghpaw Wunpawng sha ni, hta e ndai hkrit hpa ana zinli n du n pru u ga. Anhte hpe woi awn nga ai ningbaw ningla ni mung, ndai hkrit hpa ana zinli kata kaw na anhte hpe atsawm sha, woi makawp maga lu na, woi shalawt lu na atsam chyeju hkam la lu myit ga, wa gaw akyu ara hpyi nem ap nawng ga ai. KBC ginjaw hku nna woi awn nga ai ningbaw ningla ni, ginwang shagu hku na woi awn nga ai magam gun ni yawng a ntsa e mung Madu atsam chyeju jaw myit. Dai ni buga hpung shagu hta hpung woi nga ai, hpung woi kanu kawa ni yawng mung, tinang hpung masha ni hpe grau nna, hku lahkun rai nna woi awn zinum lu na atsam chyeju Karai Kasang wa kahtap na shaman ya myit. Lam shagu hta Madu anhte hpe bausin makawp maga lanu lahku chyeju jaw ya myit law. Ya yang ndai ana kap pra nga ai hpe, lit la na si gawn lajang ya nga ai sara sarama ni a ntsa rai timung, nang Madu kaw na n-gun lagaw atsam chyeju nnan hkam la let, yawng hpe tsawra myit galu kaba hte tsi hkawn lajang ya lu na ahkaw ahkang chyeju Karai Kasang wa shaman ya rit. Nat hkrit hpa nna ahkya shanhte kaw mung n du n pru n hkrum n hkra u ga, Madu makawp maga la myit law. Wa Karai Kasang e, dai rai nna, anhte hta mung Madu a laklai shai ai chyeju, ngwi pyaw ai chyeju, kabu gara chyeju hkam la lu u ga, gade n na yang, lanam tsindam shang wa, hkawnhting hkauna magam bungli ni anhte shachyen shaja wa na rai sai. Ndai ana yawga a majaw, nanhte gaw dingbai dingna n du n pru u ga, lu ra sha ra ai marang e, ning rai galaw sa ai magam bungli yik ngam lam shagu hta mung Madu mada mara ya myit. Gade n na yang ma ni jawng hpaw na aten mung du wa sai. Jawng hpaw ladaw hta mung, ndai hkrit hpa ana zinli anhte kaw n du n pru n hkrum n hkra u ga, ngwi ngwi pyaw pyaw kabu gara, jawng ni hpe bai hpaw lu na, ngwi pyaw kabu gara hte jawng lung lu na, ahkaw ahkang chyeju mung Karai Kasang wa shaman ya rit. Lam shagu hta Madu anhte hpe bausin makawp maga lanu lahku lam woi nna, anhte hta ra nga ai chyeju nlang jahkum tsu shaman ya rit. Dai ni chyoi pra ban sa laban nhtoi hta, tinang a dum nta kaw na Madu hpe rau sha nawku daw jau nga hpung masha ji nban mahkra ntsa e mung, Madu a grau htum ai chyeju, ngwi pyaw ai chyeju, kabu gara chyeju wunli, kahtap nna hkam la lu mu ga she, Madu anhte hpe matsan dum nna makawp maga la myit. Anhte hta ra nga ai chyeju nlang jahkum tsup shaman ya myit ga. Anhte hpe tsawra ai, tunang bausin makawp maga lanu lahku lam woi ai Madu Yesu mying ningsang hta chyeju shakawn let akyu hpyi la ga ai Wa Karai Kasang e. Amen. Ngwi pyaw du Madu, hkye hkrang la Madu, anhte a sagu rem wa kaba rai nga ai dai Madu Yesu Hkristu kaw na hkye la hkrang la ai hte makawp maga chyeju akyu ara, anhte hpe hpan majang tawn da nhtawm ra n rawng ai chyeju tunang de hpe jaw ya let shaman ya ai Wa Karai Kasang a tsawra n gaw n wai shawang myit kaba hte, chyoi pra ai Wenyi a lam madun ai, lam shagu hta ngwi pyaw kabu gara awng nang shangun ai chyeju akyu ara ni gaw, dai ni tinang dum nta hta, Madu hpang de sit shang, nawku daw jau nga Madu tsawra ai kashu kasha ni, anhte langai hte langai ntsa, anhte Bethela buga hpung masha ji nban yawng hte, Jinghpaw Wunpawng myu sha ni yawng a ntsa mung dai chyeju ni, ya kaw nna htani na prat dingsa tutnawng dingren rau, anga nga ya shangun mi ga law. Amen. Yawng ngwi pyaw nga myit ga law.